approche-toi. Laisse un instant le tumulte de ta vie s'effacer. Ouvre ton cœur, tends l'oreille à ce puissant psaume. Car ce que tu vas entendre est bien plus qu'un simple psaume. C'est un secret de victoire, un chant d'espoir né au cœur des batailles. Le psaume 27 n'est pas seulement un chant d'espérance, c'est un cri de triomphe au milieu du feu. C'est une lumière plantée dans la nuit, une promesse indestructible au milieu des tempêtes. Aujourd'hui, découvre avec moi l'incroyable vérité du psaume 27. Une vérité capable de fortifier l'âme la plus brisée, de ressusciter l'espérance la plus éteinte, de faire naître le courage là où tout semblait perdu. Ce psaume est une clé pour tout enfant de Dieu, pour ceux qui marchent dans l'obscurité, une arme pour ceux qui affrontent les ténèbres ou la peur. Prépare-toi, car la parole de Dieu va parler directement à ton cœur. Ensemble, entrons dans le refuge de celui qui est ta lumière, ton salut, ton rocher éternel. Psaume 27, verset 1. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Imagine un homme debout dans l'obscurité la plus profonde. Autour de lui, tout menace de l'engloutir. Mais soudain, une lumière éclaire son chemin. Une lumière si éclatante que les ombres fuient à son approche. Cette lumière, c'est Dieu lui-même. Quand l'Éternel éclaire ton âme, la peur n'a plus de place. Il est ton abri, ton salut, ta force. Devant sa lumière, toutes les ténèbres reculent. Verset 2. Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. L'ennemi peut rugir, il peut se dresser avec fureur, mais devant la présence du Dieu vivant, il trébuche et tombe. Celui qui t'attaque ne combat pas seulement contre toi, il se heurte au bouclier de l'Éternel. Verset 3. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Vois cette image, un champ immense, envahi par des armées innombrables. Pourtant, au centre de ce tumulte, un homme se tient calme, inébranlable. Ce n'est pas son courage humain, c'est la paix surnaturelle de Dieu. En Christ, même au milieu de la tempête, ton cœur reste ferme. Verset 4. Je demande à l'Éternel une chose, que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Tout ce que ce cœur désire, ce n'est pas l'or, ni la victoire terrestre, mais la beauté du Seigneur. C'est dans sa présence, dans l'intimité de sa maison, que l'âme trouve son vrai repos. Un jour dans sa cour vaut mieux que 1000 ailleurs. Verset 5. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Le malheur peut frapper, mais il y a un lieu secret, un refuge caché sous les ailes du Très-Haut. Là, dans son sanctuaire, il nous élève, loin des flèches brûlantes de l'adversité. Verset 6. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente, au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Même au milieu de l'épreuve, un cri de victoire jaillit. Les louanges brisent les chaînes. Là où le combat fait rage, le chant de l'adoration annonce la délivrance. Chante ton triomphe avant même de voir la victoire. Verset 7. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Écoute la prière ardente de ton serviteur, Seigneur. Dans les nuits d'angoisse, une voix s'élève, et celui qui a fait les cieux incline son oreille vers toi. Verset 8. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face, je cherche ta face, ô Éternel. Dieu appelle et l'âme répond. Ce n'est pas un ordre, c'est une invitation extraordinaire. Cherche-moi, dit le Seigneur. Et toi, assoiffé de vie, tu abandonnes tout pour poursuivre le seul vrai trésor, sa présence. Verset 9. Ne me cache pas ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours,
Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Dans la détresse, même le plus vaillant faiblit, mais le secours vient d'en haut. L'abandon humain est cruel, mais Dieu, lui, ne trahit jamais. Verset 10. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Même lorsque les liens les plus sacrés se brisent, Dieu reste fidèle. Il adopte ceux que le monde rejette. Ton vrai Père, ton vrai refuge, c'est l'Éternel. Verset 11. Éternel, enseigne-moi ta voie, conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. La vraie sécurité n'est pas dans la fuite, mais dans la direction divine. Que ton pas suive sa lumière, que ton chemin s'aligne avec sa vérité. Verset 12. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car de faux témoins s'élèvent contre moi et des gens qui ne respirent que la violence. Quand l'injustice s'élève, quand le mensonge entoure ton nom comme un nuage sombre, souviens-toi, ton avocat suprême se tient au tribunal céleste. C'est Dieu lui-même qui défend ta cause. Verset 13. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Ce cri vient du fond de l'âme. Sans cette espérance, tout serait perdu. Mais il y a une certitude invincible. Tu verras de tes propres yeux la bonté de Dieu, ici, sur cette terre, avant même l'éternité. Verset 14. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Le combat est long, mais l'attente n'est pas vaine. Le combat est long, mais l'attente n'est pas vaine. Tiens ferme, tiens bon. Ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Le psaume 27 n'est pas seulement un chant d'espérance, c'est un cri de triomphe au milieu du feu. C'est l'histoire d'une âme qui a appris que la lumière de Dieu dissipe toute ténèbres et que sa fidélité est plus sûre que la terre elle-même. Psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Lorsque des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose, que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel, ne me cache pas ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car de faux témoins s'élèvent contre moi, et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants, espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'à la fin. Si ce message vous a touché, alors abonnez-vous et activez la cloche. Votre soutien est précieux et nous aide énormément à grandir pour partager encore plus d'espoir et de foi. Ensemble, répandons la lumière. Que Dieu vous bénisse abondamment.